Bueno, para el tema de temporada de lluvias, de acuerdo al IDEAM, en el periodo entre septiembre y noviembre, finalizando diciembre, tenemos una temporada de lluvias con un 60% de probabilidades del fenómeno de las niñas, lo que significa que las lluvias van a continuar. Estamos preparados con los planes de contingencia de los diferentes municipios con el fin de atender las diferentes situaciones que se puedan presentar por los fenómenos amenazantes que afectan el departamento, principalmente avenidas torrenciales, vendavales, crecientes súbitas y deslizamientos. Bueno, en Caldas hemos tenido diferentes reportes, sin embargo, hay que anotar que afortunadamente no hemos tenido situaciones que lamentar. Hemos recibido el reporte de municipios y subregiones que son más vulnerables que otras, como el oriente y el occidente caldense, así como el norte del departamento. En este sentido, entonces, hemos recibido reportes de los municipios de Pácoras, Belalcázar, Filadelfia, por vendavales, algunos con inundaciones y deslizamientos. En términos ambientales hay que decir que el clima se comporta de acuerdo a la temporada de lluvias que estamos viviendo en este momento, que es la segunda del año, pero también al cambio climático, ¿cierto? A veces el IDEAM pronostica algunas afectaciones o algunas situaciones por lluvias, pero se presentan algunos periodos cortos de tiempo seco, situación que nos favorece, por supuesto, porque pues, si se presentan lluvias de manera muy constante, pues se acumula en el suelo, digamos, el agua y puede generar entonces mayores deslizamientos, pero a veces es muy impredecible por el tema del cambio climático. Sin embargo, definitivamente, según los pronósticos del IDEAM, las lluvias continúan hasta mediados del mes de diciembre. Bueno, es una situación muy compleja, como le digo, marcada por el cambio climático. Cualquier cosa puede suceder, así como largos y prolongados periodos secos que generarían definitivamente unas afectaciones bastante grandes en sequías de cultivos. También podemos presentar largos periodos de tiempos lluviosos. Esto sería pues, muy complejo en términos de deslizamientos, de inundaciones, de crecientes súbitas. En ese sentido, el mensaje que hay que decir es que tenemos que estar preparados para cualquier situación, que el cambio climático nos puede traer diferentes altercados con el tema del clima y que la comunidad debe estar preparada, tanto la comunidad como las administraciones municipales, con sus planes de contingencia, con los organismos de socorro para actuar de manera positiva ante cualquier situación de riesgo. Pues para agregar hay que decir pues, que el departamento de Caldas cuenta con su centro logístico humanitario, que el centro logístico humanitario apoya y atiende cuando las capacidades de los municipios superan su nivel de atención, que el centro logístico humanitario viene apoyando a los diferentes municipios con elementos como kits alimentarios, tejas para las viviendas que se han destechado y que trabajamos de manera articulada con diferentes secretarías, como con la Secretaría de Infraestructura y sus combos de maquinaria. Constantemente esa articulación se presenta cuando los coordinadores locales nos reportan deslizamientos, nosotros nos comunicamos con Secretaría de Infraestructura y tratamos de hacerlo de manera muy eficiente, poder mantener las vías habilitadas.